মোৰ মা কথাটো সেইটো মোৰ মা এই চেলফি টেলফি নহয় দেই সেইবোৰ খা খুলিলে আহিবি চেলফি বালফি sorry as my daughter thank you The colonel never cries. Right. Yep, I'm there. Thank you. Political. This was family. Not shady. It's a Kazulubas. Puri. This is Pure. This is Momon. There's a Rakalezi. How to Raula say? Come here. Somebody do us. So we are family. This Monas. The backside of the backside guy, basically come करे. So मालूम आज ये release करो, मुझे क्या गाना सुनबो? It's all different songs. इतिहास जिसमें गाना सुनिए से, एक बार तार बेलेगन, हम बिरयानी बनाते हैं, तब वो हाल पाऊँ. Fala. तो फाल को दे लिखे देना मरा और मो खरा सैल्यूट करो I salute you too for your work for your service खरा सैल्यूट करो खरा है गो फोटो लगे तो फाल को दे लिखता है Mogori Bismillah তার নামটা কোন লেখক তার টাইটেলটা লেখক বিসমিল্লাহ লেখক লিখিয়েছে So thank you সবাইকে thank you যা এইটো আছে আজিকালি এলবাম নকৰে কোনো সো 5 বছৰ মূৰত মই এটা এলবাম কৰিছোঁ মা ইজ ফ্ৰম মাই হাৰ্ট গানবোৰ শুনিব চবে